Багъалы сохтала, бизге Къарачай-Черкес Джумхуриятны халкъ джазыучусу Кечерукъланы Байдымат келгенди. Энди сценада уа Къасайланы Саида бла Ёзденлени Ясминаны этгенлерине къарайыкъ. Джу-джу-джууала, эки чычхан сууала, амма боза бишире, акка отдан тюшюре, босагъадан абына, сакъалчыгъы къабына. Не словами, а на деле мы докажем, что ведёт наша книжная неделя за собою книжный год. Ай, машаллах санга, кимсе сен? Мен Ёзденлени къызы. Отур. Болсун, кимни къызыса, джангыдан айт. Мен Ёзденлени Ясмина, Ахматны къызыма. Ау! Машаллах санга. Мен бешинчи классны сохтасыма. Ана тилим татлы телли къонгурау, къулагъымда татлы таууш этеди. Меннге ачыкъ бир аламат, кенг джашау, узакъ, узун, кёп джоллагъа элтеди. А кимни къызыса сен, ариучукъ? Къасайланы Биберни къызыма. Машаллах, машаллах, машаллах. Сау бол. Мен Хасанланы Муратны джашыма. Бурун бир айырчала, бир балыкъ бир дууада мурат этиб арбагъа, джегилгенле арбагъа. Машаллах. Атынг а къалайды? Хасанов Алан. Машаллах, сау бол. Ана тил бла белгиледи тини, тили адамны, ата къан бла келеди сюймеклиги джуртуна. Атасыны сыйын кёрген ана тилин бек сыйлар, ата-бабасы къойгъан керти тилин бек сакълар. Ана тилни байлыгъы джюреклени джылытад, ана тилни хар харифи чопракъ сууча зынгырдайды. Машаллах. Ата джуртум къучагъын джая, халкъларым ийнакълай, тау къушну да уясы къая, уянса Къарачай, мен джырлайма, джюрекден келген ауазыма тынгылай. Джашна, джашна, къонакъны сюйген джомакълы Къарачай. Мен джырлайма, джюрекден келген ауазыма тынгылай. Джашна, джашна, къонакъны сюйген джомакълы Къарачай. Машаллах. Мен Къулчаланы Назимни къызыма, Дарья. Ючюнчю классда окъуйма. Машаллах санга, машаллах. Сен кёкде джетемисе, улакъ тауланы ичинде, мияла кибик джылтырай къанга бузланы юсюнде. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда. готовить мастерица, шить могу и вышивать. Я хочу здесь поселиться, чтобы жить да поживать. Хватит мне бродить по свету, будет мне тепло зимой. Если никого здесь нету, значит, домик этот мой. Ква-ква-ква. Что за славный теремок? Ах, какое чудо! Он не низок, не высок, рядышком запруда. Из трубы дымок идёт. Дверь мне отворите, кто тут в тереме живёт? Ну-ка, говорите. Мышка здесь живёт, норушка. Кто же будешь? Отвечай. Я лягушка-поскакушка. Будем пить с тобой чай. Я умею плавать брасом, воду из реки носить. Со своим пришла ведёрком и прошу меня впустить. Для тебя найдётся место, веселее жить вдвоём. Вот сейчас замесим тесто, а потом чайку попьём. Ля-ля-ля-ля. Что за терем-теремок? Небольшой. Выставка творчества Байдымат Кечеруковой. Ай, алтынчыкъларым, къучакълайма сизни. Аллах сизге бир уллу насып берсин. Я Аллах, ёмюрюгюз узакъ болсун. Къазауат болмайын. Ата-аналарыгъыз сизге этген муратла, нюзюрле толуп, къууаныгъыз, балачыкъла. Сау болугъуз. Барып олтурайым. Сау болугъуз. Орусча айтайым бир кесек. Здравствуйте, дорогие друзья! Я сегодня по приглашению прибыла в самый отдалённый аул Карачаево-Черкесии по Учкуланскому ущелью, аул Хурзук. О Хурзуке кто-нибудь из старших, я думаю, хоть чуть-чуть расскажет, когда он основан и какой быт, сколько людей примерно. Сможет кто-нибудь из вас сказать? Хоть примерно. Если нет, истории не будем касаться. Значит, мы провели встречу, дети читали стихи, танцевали. Учитель их занимается трепетно, каждому вкладывает свою душу. Родители, просто необыкновенные родители болеют душой, чтобы дети знали родной язык. Соругъуз меннге соруула. Вот на русском или на карачаевском вопросы задавайте мне, если хотите. Можете маме своей задать вопрос. Скажите, трудно вот такую красавицу воспитывать? Она такая, я не знаю, готовая артистка. У вас есть ещё детки такие артисты? Нет, двое сыновей, но они не артисты. Да. Это у нас артистка. Так, у меня родился правнук, ему 2 месяца. Я тебя засватывать буду. Машаллах. Ана тилни сюемисе, джаным, кёзюм? Бек. А юйде мама, атанг, ананг къайсы тилде сёлешелле? Орусчамы, къарачайчамы, бир-бири бла? Къарачайча. Къарачайча. Юйде ненча сабийигиз барды? Мен и эки къарнашым. Эки къарнашынг. Ала иги окъуймула? Былайда окъугъанмы этелле, уллуламы болгъанла? Уллула болгъанла. Уллула болгъанмыла? Сеннге ала болушамыла бир затла, сёз бла, дерслеринге сеннге болушамыла? Болушалла. Машалла. Атангмы сеннге джан аурутады окъугъан сагъатынгда? Джокъ, кечериксиз. Маманг кёп кюрешемиди сени бла урок, дерслеринге? Кюрешеди, бизге да соруп турады къарачай тилни. Помогите, бу сёзню къалай айтырыкъбыз деп, бирден да бек сюеди къарачай тилни. Школда къарачай тил сора. Шахардан келген бизге, шахар. Шахарчы келинчик. Къарачай тилден диктант да джазды, уже 5-ге джазгъанды диктантны да, Джамиля. 5-ге джазады уже диктантны. Кеси? Тотал диктант, тотал диктант джаздыкъ да. Кёрдюгюзмю, анала сабийлерине къанат бере, кеси диктант ана да джазады, машалла. А мен да барып институтда, кёп болмай университетде диктант джазгъанма. Мен ишде окъугъан эдим, олтургъан эдим. Машалла. Сен а, сени унутуп кетгенме, кечериксе. Хапар айт кесингден. Юйде кёпмюсюз адам? Аннягъыз бармыды, къарт аннягъыз? Юйде джокъмуду? Ананг, атанг кимденди? Мамам Москвада олтурады. Халима, мен сизни ол сагъатда связьда сиз этген эдигиз да, Паданованы джырлаты, конкурс, «Папакъанчыкъла», неме, ансамбльчигиз бар эди да. Ол сагъатда биз да сабий эдик. Сизни мен, неме, таныйма, Нукусда концертигизге барыб, ол сабийле бла кюрешиб, бир конкурслагъа да кетебиз да, биз сабий сагъатда. Муну атын унутханма, ол сагъатда первый местону ол Бадахалалы, сизники ученицагъыз. Хо. Алтын зыргъачыкъла такъгъаныгъызны помнить этеме, анга первый место алгъан эди, неме, «Папакъанчыкъла» деб. Амина Шидакова алгъан эди первый место, и Аида Деккушева алгъан эди. Ма, Аида Деккушеваны аджашдыргъанма. Аида Деккушеваны. Аида Деккушеваны. Ол Аиданы. Первый фестиваль Къарачай-Малкъарда, Къарачай-Черкесде фестиваль деб уллу байрам. Къуру шахарны тюл, къуру элни тюл, бютеу республикада мен этгенме фестиваль 1986-чы джыл, ол сагъатда клубубуз да джокъ эди уллу, Дом Советни ичинде этген эдик. Ачха джыйгъан эди адамладан, мен ачха тюл эди ол. Кимине 200, кимине, ол 200 берген джашым, ол тепсеген, джырлагъан, министр болуб турады. Хубийланы дженгери, Ислам Хубиев. Майда, шу атдан биз уллуракъ болургъа, биз бир 9-чу класс. Шыдакъланы Аминагъа. Бизни школгъа да ма концерт барыб келген, Аида Деккушева. Къайсы школ? Ма бизни школгъа Аида Деккушева. Келген, келген. Ол сагъатда айтхан эди, концерт барыб келген, муну, ну, басып чыгъаргъан. Оны сен анда. Ол сагъатда нече джыл болгъан? Мени сагъатымда, къызла, ну, анала деб мен кесими да къошайым. Бизде да терслик, устазлада да терслик. Биринчи кесибизден, ичибизден чыкъгъан балагъа орусча сёлешебиз, орусча урушабыз, орусча тилейбиз. Ма былай орамгъа чыкъсам, алайда центрде джашайма. Теберди остановканы къатында алайда. Алиев деп. Аллымда барады омакъ тиширыу. Мен, Аллах сакъласын, критиковать этмейме. Просто джюрегим аууруб айтама. Ызындан эки сабийчиги барады. Сора бири къайсы отстал, бир кесекчик бир джанына сюелгенде, орусча къычырады, халкъ эшите, бир аманланы айтдым, я тебя алай этерме, былай этерме деб орусча урушады. Ну, урушмай болмай эсенг сабийинге, ана тилингде уруш. Ана тилингде ариу айт. Бек бай тил да кесибизни тилибиз да бек бай тилди. Бек бай тил. Биз къарачай тилини затны бир школда берирге керек болуб, кирсем да бир сёзлерибизге къууаннган да этеме, ангыламай къалгъан, кесим да болад затым. Биз энди кюрешебиз, биз, ну, биз тау элбиз да. Тау эл болгъаныбыз ючюн, немеде алай сабийибиз джокъ, бизни къарачай тилни къуймайма деген, бар эсе деб заявление джазыгъыз деген бар. Да алай затыбыз джокъ, энди кюрешебиз. Тышындан келген сабийлени юретиб да къояла къарачайгъа, къарачайча сёлешиб. Энди ма биз элде да талап этиб турабыз, таза къарачай тилни. Алай этген эди, эртте заманда къагъытла бериб, ма алай муну тенгли бир къагъыт. И сора алай-алай соруула, соруула, и сора орусча. Вы хотите, чтобы ваш ребёнок учил родной язык, деб. Москвагъа баргъанма, издательствода «Радио и телевидение мирового значения» алай журнал, ол журналым барды, интернетге да атхан эдим, джангыртыб энди да тартханма, описаниеге да къошуб, картны. Джазгъан этгенем, что это такое, вы хотите учить родной язык или нет, деб. Нек сорургъа керекди деб, ма алай хыртхалгъан эдим да, юйюме келиб, андан министерстводан, ол сагъатда министерствода тюл эди, затла дейди, заведующий келиб, былай, алай деб, телевидение да джокъду дедим, передачала, бериуле джокъдула ана тилде. Бу да не затды бу? Анда-санда бир затчыкъны чыгъарыб, сора биз этдик деген, не затды? Кюн сайын сёлеширге, бир да тургъан керекди. Телевизор, радио, ма радиочукъларыбыз бар эди. Бир болмагъан затланы, политика, ол, бу, ол, бу. Андан сора джукъ джокъ эди сабийлеге. Спорт, сен алайса, сен былайса, сабий джырлар. А сора Къумушхамы баргъан эди, Ташкёпюрден, билмейме, чакъыралла эди. Бир сабийчик чыгъады. Бир да бир фахмулу. Къанаматны джырлайды. Кимча, ма ол чукъча эди, гитчечик. Третий класс или какой? А сабий джырлаб джокъ эди. Кесиме сёз бердим, мен тилни да билмейме. Аз да не орус, не къарачай болмай алай келгенме. Мен анда 30 джыл джашаб келгенме. 78-чи джыл. А биз тынгылаб турабыз. Тынгыламасанг, бир зат айтсанг, кёресиз, ма, чарх алгъа барады. Былайда да ма сабийлени учундурургъа керекди. Кимини конфет бла алдай, кимини бир башха саугъачыкъ алдай, ну, в хорошем смысле, алдай деген магъана, вниманиясын бере ала да, ма алай этерге керекди. Сен ма бу назму. А мен ма бюгюн алагъа дерс бериб кетерикме. Мени назмуларымы, ма былай тартханлыкъла да, аналла, сиз аланы окъуп, меннге азбар айтсагъыз, мен сизге не ачха, не бир зат, бир зат берликме. Ангыладыгъызмы? Кёп болмаса да, берлик этерикме. Аналла да текдими? Аналла. Сизге берликме. Сизге берликме. Только аналла эслеринде текди. Огъай, огъай, огъай. Ма только ма бу бешчикге, бешчикге, хар биригизге по 500 рублей берликме. Вот назму. А 500 рублей ючюн, ну, адамла, билемисиз, сабийле, ну, къалай айтайым, полдня надо работать, пахать. Ташыла, ташып, 500 рублей ючюн. Ангыладынгмы? Ол кёп да тюлдю. Но это стимул. Ангыладынгмы? А андан да этсегиз, энди берликме, хар назмугъа по 500 рублей берликме. Только аллындан, аягъындан бери айтыргъа керек. Ангыладынгмы? 10 назму айтсанг, вот 5000. Плохо. Къууандыла. А сабийлени алай алдаргъа керек. Къууандыла. Керек да алай. Бусагъатда ма хар телефонда бир болмагъан затланы оюнла кетеди, заманлары алай кетип барады. Къууандым, барыгъыз да бир интересчикле, бир ариучукъла, ичигизде нюр барды, былай таулу нюр. Айталмайма къалай. Роднойчукъларымсыз. Так, энди сен бир хапар айт. Сеннге сормагъанма. Тукъумунгу, атынгы, ананг кимледенди, вот, бир айт, юйде кимди главный? Папа главный или мама командует? Мама тоже вот присутствует. Ой, айтчы, папагъа мама къычырамы? Акъыры, Алимат, джаным дейди, или атасымы дейди. Огъай, ким кимни сорма, къалай дейди папагъызгъа мама? Эр киши дейди, эр киши. Айтам, вот, эр киши, эр киши. Айт сен да. Тоже мама здесь, мама здесь? Нет, это твой сын вот, да? Ты, машалла, ушамайды сеннге, папасы ушамайды. Айт, къызым. Тукъумунг не? Ким? Байрамукъла. Байрамукъланы атынг, а? Кимни къызы болгъан? Байрамукъла Шамилни къызыды бу. Мама не ишлейди? Мама не ишлейди? Многодетная семья, имеет брат. Нече эгеч чыкъгъансыз? Эки эгеч, эки къарнаш. Къуру алай нече? Беш? Тёрт? Машалла. Сен уллучукъларымыса, гитчелеримисе? Гитчеле, экинчи. Экинчи? А сени бла дерс ким этеди? Папанг, ананг, атанг этеди, ананг этеди? Мама. Мама этеди. Устазны сюемисе? Къычырамы? Былай урам, нече кере айтырыкъма сизге деп. Энтда бир кере былай этсенг, ананг айтырыкъма деп урушамы? Мени устазым да. Аны ючюн къоркъуп айтмайса. Устазлары. Бу да къучагъан къызчыкъ барды. Бусагъат айтырыкъды, айт хапар. Айтайыммы, неме, Далия, хапар? Мен Къулчаланы къызыма. Кимни къызыса энди, бирчик? Къулчаланы. Назим. Ананг аты? Альбина. Альбина. Уллумуду юйдегигиз сизни? Ненча барсыз? Сабийле ненча барсыз? Юч. Юч? Эки къарнашчыгъы бар, эки уллу къарнашы. Эрке къызды бу. Экисине, не этип турады экисине? Машалла. Былай юйде атала, анала, къалай айтайым, бир-бирине эркелетселе, сабийле бир тюрлю болалла. Хыны болмай эркелеп болсала, атала. Не этейик? Къызла, устаз ахыр сёзюн айтыр. Мен ма былайдан сол къолумдан башлайым, джюрегим болгъан джерде. Поближе получается. Бир айт, юйдеги ма бусагъатда, ма бу заманда не да толу, юйлерибиз да бар, омакъ да кийинебиз, алтын, кюмюш да бар, къайдам, ашхы да табабыз. Алай болса да, ма былай шахаргъа чыкъсанг, элден неме этсенг, къалай кёресе ма бу сагъатда джашауну, адамла ма былай, билмейме, ичлеринде ёлдюрюрмю, къалай, ачырмы, къалай дейле, жёлчха, аны шагъам эдери джокъ, киши кёрмейин, ма алай неме этип баралла. Бурунча тюлдю бусагъатда джашау, бири-бирине баргъан джокъну орнунда. Къалай дейсе, ма бу джашау тюрленликми, тюрленлик тюлмю? Кесибиз тюрлендирсек, тюрлендирди. Ма кесибизден башлагъа керекди да. Биреулен, экеулен, ма бир ючеулен, тёртеулен болуб, ма бир биз башласакъ, хо, бирлешсек, боллукъ, боллукъ. А бизни кёрген этерикле сабийле. Кертин айтама, бир-бирине баргъан джокъду. Джашау а самом, ашыкъ джашау. Ашыкъ да джашау, ашыгъыб къаласа да. А къайры ашыгъабыз, бир айтсанг а? Къайры, алайда учкъун-кёчгюн, ол сагъатда да болгъан да, ол сагъатда да болгъан, кёб джумушла бар. Сагъатда да, тем более бизники тынч болуб къалгъан джашауубуз, Израиль деб, ол деб. Ол сагъатда джашау всё-таки иги эди, сагъатда берекети бар эди, сагъатда бар эди, татыуу бар эди. Сагъатда уа менден иги ким болса да болуб къалады деб, адамла алаймы болгъанбыз, билалмайбыз. Ну, бар, ну, берекети джокъду сагъатда джашауну. Баягъы къарасанг, бюгюн кийгенни тамбла киймейле сабийле да, юйде адамла да, тым да табабыз, бузларына, холодильник дейме, толу кимде да, ач болмайбыз. Дагъыда бир къууанч джокъду. Сора орамда сабийлени ойнаб да кёрмейсе. Не болгъанын билмейме. Ойнаб, телефонла. Не топ ойнагъан джокъ, не волейбол, къайдам, не бир зат, ну, догонялка, джокъ. Аланы билмейле, биз ойнагъан оюнланы. Эски къарачай оюнладан ашыкъ оюн деб бар эди, къайдам, дранга деб, бир затла бар эди, да, бар да. Джокъ, джокъду да ол оюнла. Ну, кимди терс? Бизбиз да терс, биринчи бизбиз терс. Кёргюзтсек, билдирсек, сабийле да билликле, этерикле, ойнаб. Кесини тили болмагъан, я, тили, ана тили, кесини тили болмагъан къанатсыз къушну дегенди. Биз да кюрешебиз, айтыб, орус тил да керек тюлдю, английский да керек тюлдю. Бизге муну билмесин. Сени киши уважать этерик, кесинги тилинги билмесенг. Ким сени сорду, къарачайча сёлеше билмесенг, не бар сеннге? Мындан алда биз стым тойну кёргюзебиз деб, Дом культурабызда. Къапчукъдан да келген элле, Учкуландан да келген элле, сабийлени алыб, Магометлени Зарифат зат келиб. Молодёжь, энди былайдан уллуракъчыкъла, биргечикле да бар элле. Бир бек уллу неме этиб, джаратыб, ол кюн. Кечге къарангыгъа, кечге дери кетерге унамай молодёжь. Бек иги неме болгъан эди ол кюн, сёз ючюн. Адет, намыс, сый деб ол сагъатда. Мен тюз, биз школда кюрешебиз алай, ол адет, намыс, сыйны айтыб, всё. Юйде да. Юйде да. Главное, юйде. Вот сиз ангылайсыз, юйде тёрт-беш сабийге кючюбюз джетмейди до конца, ма былай аягъына дери сингдирирге. Къалай ол? Келелле сабийле да, устаз, бири кечигиб келеди, бири къылыкъ этеди, алагъа кимге олтур дейди, кимге къычырады, кимге тохта дейди. Ну, джарым дерсни джарым заманы устаз ма быланы тюз олтуртургъа, тюз, тынч болургъа заманы кетеди. Сора ол 25 минутха не зат этсин ол? Бирине дерс берди, то есть, басына дерс берди, бирин тынгылады. Всё, къайда да, мен сизни дерс ючюн айтмайма, къайда да алайды. И сора урокланы къошхан этейик дейле, ана тилни. Угъай, къарачай тилни къошмагъан урокланы аз, аз алыб къалды. Ма, сёз ючюн, бешинчи классда, ол бешинчи классда окъуйду. Бир кере барды. Бир ана тил бар, къарачай тил. Эки дегенде. Бир ана тил бла бир къарачай. А, алай? Эки. А биз школда окъугъан сагъатда уа беш урок бар эди, эки къарачай тилибиз бар эди, юч ана тилибиз бар эди. Бизни момент школда. Ма кёресе, ма кёремисиз, а не тилге этгенди? Ол этгенле дейле, бусагъат. А не затды къошханла деб. Бир дерс болубму тургъанды мынга дери? Или эки дерсми болгъанды? Бир болгъан эди, буруннгу джыл. Артдан къошдукъ. Энди къошдукъ деб, аны бла махтанады. А бизде, сёз ючюн, ма, Лера экинчи классда, биринчи классда да орус къызчыгъыбыз барды. Аны анасы къарачай тилде окъутады къызчыкъны. Орусха бурмайды. Ма родной языкны, сюйсенг орусча, сюйсенг къарачайча окъургъа эркинлиги барды да, орус сабийчик. Анасы къарачайда окъугъан, юренсин деб. Ту, машалла. Салам айтырсыз менден. А мен да айтхан эдим, сабийлеге сорургъа, аналагъа сорургъа, хотите ли вы, чтобы ваш ребёнок изучал родной язык деб. Нек сорургъа керекли? Ассимиляция полностью, миллетни къурутургъа излейди, ма, ангылаймысыз? А шахарда уа, сёз ючюн, Къарачайда орус тилни окъуйла, роднойну окъугъан аз сабий бар. Алай, алай. Энди бир айт, сен джукъ айтмагъанса по-настоящему. Ушакъгъа къошулгъанлыкъгъа. Не айтайым? Вот, былай вот, хо, къыйынмыды ма юйде, къалай айтайым, гошана болургъа, хозяйка? Полностью эр киши всё равно ишде болса, къалай эсе да болгъан ауурлукъ тиширыугъа джетеди, мени ангылагъаныма кёре. Къалай иш этесе, сабийлеге не бла, къалай, кесинги юлгюнг къалай болуп, не зат юретесе былай сабийлеге? Кесинги юлгюнг бла. Кесими юлгюм бла, мен юйде, биз къарт анам бла джашайбыз. Охо. Биз къарт ана бла джашайбыз. Бизни къарт, ну, ма аннялары, къарт аналары къарачайча джазгъан эди. Кёп зат юрете эди. Чыкъгъанмы газетде, ишде? Газетде публикацияла этген эди ал джыллада, бусагъат этилмеген. Мен таный эсем да, унутхан болурма. Таный болмазсыз. Мындан алда, Тукъумун, атын бир айт эшитдирча. Къасайланы. Къасайланы Фатимады, Хасанлагъа барыб турады. Хасанлагъа. А кесини тукъуму кимледи? Къасайладан, Хасанлагъа барыб турады. Ама телевидение келген эди мындан алда, къыш келиб. Алгъанмыла? Хо, снимать этиб кетген эди. Бир да кёб зат юретеди сабийлени. Машалла. Къарачайча. Школгъа да чакъырабыз. Ма аны школгъа айта башлагъан эдим, кёремисе, ангылаб къойдум. Школгъа терс-терс чакъыра туругъуз, аны сёлешдире туругъуз, назму айтдырыгъыз. Сёзден, аллай адамдан. Ол бек аламатды. Ишде. И ма бу неге къыйналама? Элде бир кесек игиди къызла, не бла бачха ёсдюресиз, не бла чегетге барасыз, къайдан наныкъ джыясыз, бир зат барды. Эр кишилеге да иш бар, малла да иш бар. А шахарда эр кишиле бош боюнла болгъанла да. Бурун заманда бек кёб эдиле, бусагъатда да бардыла. Бек къыйынды. Къуру бизни шахарда бир беш-алты завод, уллу заводла, мингле бла ишлеген заводла джабылыб туралла. Анда эр кишиле барыб, айлыкъ алыб, юйлерине келтирген этелле. Кёзлери джанмагъан эр кишиле къанатчыкъларын да бошлаб туралла. Не пенсиячыкъгъа къараб, не бир аракъычыкъгъа бурунчукъларын салыб, алай джашайла. Аман заман, аман къыйын заман шахарчылагъа, элде джашагъанлагъа игирекди. Джашаргъа да адам эринмесе, эринмесе, эр киши. Бир Аллах, ачхасы болмаса да, ма алай топуракъгъа, ма мен сабийлигимде этгенме, ма мунча заманларда мен саманла этгенме, анам бла бирге. Кепге ма алай атдыкъ, аякъчыкъларыбызны да этдик, андан этдик, ма алай пишди дедик да, кепни атдыкъ, кебеди, булкачыкълача кепдиле, ма алай ишлеб, алайланы юй ишлеген эдик, юйюбюзге къошакъ этген эдик Къазахстанда, Къыргъызстанда. Алай болгъан эди. Аны айтханым, элде легче жить. И юйле да, ма кёб кере айтама, юйле ишлене келгенле да, беш, алты, тогъуз этаж юйле Къарачай шахарда, и ма алай къалыб кетгенди. Бу пертурбация болгъан сагъатда, кърал пертурбация болгъан сагъатда, ненча адам, вот тогъуз юйде, это сколько квартир может быть? Беш, то есть беш юйде, нет, семь квартир, да? Поди 100 может, ну, 100 нет, наверное, да? В семи домах сколько квартир может быть? Ну, если на бир квартирде четыре, да, 30. Четыре, 20, ну, по 109. Это 900 человек, 900 адам ух деб джашагъан заманда, ма алай юйлерибиз атылыб турады. Черкесскеге барсам, къууаннган этеме. Хар тийреде беш этаж, беш юй ишленеди, хар тийрелеринде. Ол мийик этажла. Бизде ол джокъ ишленеди. Къууандым джарыкълыкъ юйюбюзге да. Салам айтыгъыз Бачаманыгъыз директоргъа. Къайдан билмейме, юйюгюзде да салам айтыгъыз. Юйдегигизден къууаныб джашагъыз, къызла. Сизде, бабачыкъла, сиз да мамагъызны, папагъызгъа тынгылаб, устазыгъызгъа тынгылаб, дерслеригизни этиб, ойнагъан да этиб, алай джашагъыз, джанчыкъларым. А устаз анадан сора, ол да анады. Ангыладыгъызмы? Ол да тин анады. Она родила вас, она учит вас. Это тоже мама. Ангыладыгъызмы? Энди сёзню, билмейме, тамамлайыкъ. бери къара, бири ногъайча, бири черкесча, бири орусча, бири абазача, ма ол кёк абазача, ма бу латин буквала бла тыш къралгъа, тыш къралда къарачайлагъа, къарачайла быллай буквала бла окъуйла. Турциягъа 10 кере баргъанма, почти 10 кере дейме. Анда къарачайлагъа этиб берген этген. Ла азбарланы къарачай тилде. Мен сизге алагъа джараулу назмуланы макъсат неме этейим да, ма ол китабдан да чырт-чырт этигиз да, сабийле, алыгъыз. Хорошо. Юретсегиз, меннге ма устазыгъыздан билиб, телефонуму келигиз, къуру бир адам тюл, тёрт-беш адам билиб юретсегиз, ма терекле да, чагъакъла да, ол заманны, прямо, ма, чакъ-чакъ-чакъ деб айтыгъыз, къойма назмуланы. Мен сора келиб сизге отдельно съёмка этеме. Аны Одноклассниклеге, Ютубха, неме ачсагъыз, не зат, Инстаграмха, 13 000 подписчигим бар. Не болгъан, бир кёб къарайды. Хар кюн сайын 5000, 10 000 адам къарайды. А Ютубумда 20 000 адам къарайды. Кюн сайын 20 000 адам. Бир кёб къарачайла къарайды. Сора къарадым дейле, лайк салмайла, джукъ джазмайла, сёзсюз этелле, а къараб, сау бол дейле. Просто культурабыз ол да керекди болгъан. Ма, мен келдим, ёрге къопдула да, а есть, которые не встают. Так же и там. Вот они третий ряд, да, не встают. Так же ма ол къарагъанла да. Не только мен ючюн дейме, кимге да, къарачайлыланы узакъны къарадым, машаллах, сау, всё, сау болугъуз, всё, не да айтса, всё, ничего не надо, это барысы да, къайдам, сау болугъуз де, сау бол де, сау болугъуз бир де, раз, два, 2 секунд заманы. Зато значимость какая. Ол, во-первых, бери къарагъыз, ана тилге иги, халкъгъа иги, что къарачайлада кесине иги, меннге да иги. Халкъ алгъа, ёрге кётюреди. Ким бар? Бир сёз айтыгъыз энди бизге. Джарау къошайыкъ. Сизни да джолугъуз узакъ, сау болугъуз бизге. Бизни сёзюбюзню джерге тюшюрмейин, джукъ санаб келгенигизге сау болугъуз, уллу башыгъыз бла. Аллах сизге кёб ёмюр берсин. Келе туругъуз бизге, биз бек сюйюб тынгыларбыз сизни айтханларыгъызгъа. Бизден да бек кёб зат алгъанбыз да. Бюгюннге айтхан затларыгъыздан да бек кёб зат, сабийле да, биз да бек акъыл сёзле алгъанбыз. Тынгыларгъа да сюебиз кесибизден уллулагъа. Азбарда этерге да кёзюбюз къарады.